Næsti liður ber nafnið Mikilvægi, styrkja og úr Frumkvæðissjóði Brothættra byggða og ætlaði ég þá að bjóða velkomin hér upp Pedro Rodríguez, forstöðumann Rannsóknastöðinnar Rifs, Auður Vala Gunnarsdóttir og Helgi Sigurðsson sem eru eigendur Blábjarga og KHB á Borgarfirði eystri. Gjörðu svo vel. Diane, I'm sorry to speak in English, but my Icelandic is not very good. So, Lindy, the director of Náttúrustofa, was to be here, but he's abroad on a meeting, so I'm replacing him. So I made my own presentation about the last 10 years and how Reef started and how are we now. So Reef was established actually in 2014, but 1 year later, the idea started to grow in Náttúrustofa Norðausturland because of Melakkasleta's unique place in Iceland. It's a very rich environmental low Arctic and Arctic, and really important for migration of birds, especially from Europe and Africa that goes on their way to migratory to Arctic, Canada and Greenland. Then in 2014, this idea was supported by byggða stofnun, sorry if I said it wrong, Vaxna, and a grant that I cannot say the name, sorry about that. And so, and it was officially established the 23rd of May, 2014. So the funding members were byggða stofnun, Norðurþing municipality, and Náttúrustofa Norðausturlands. I suppose you know some of those over there. So, and the infrastructure was supported by byggða stofnun. So there is a lab at the school that we use that was supported by them. Also, we have an agreement from the start with Reidrit, where the researchers can stay there. This agreement is still on, so it's a great help. Also, we receive some funds from European Union project that I will talk a little bit further. But anyway, they support a weather station and the research equipment. And of course, we have, for 50 years, we have the management of old farm called Rifi in Melakkasleta. Well, before me, there were two other station managers. This was decided from the beginning. So before me, it was Jonina, then Ron, and now me from 2021. And I have to say that despite the language barrier, I was really well received over here, and I can say that I'm home in Roverop. So in 2022, Náttúrustofa take over of Refield Station, and the advisory board that was almost from the beginning is represented by several institutes, including Norðurþing municipality. So the main goals are research, like monitoring of biodiversity, also the development of research projects, of course doing a lot of research collaborations with national and international institutes and universities, and of course science dissemination of this area. Also education, not only projects with local schools in Melakkasleta, but also we receive undergraduate students and graduates like masters and PhDs where we can supervise them. And of course we're going to try soon to start developing some summer courses. Also local development is really important for RIF. We try to support the local community, contract local services, and to bring back to people in the area. They are the one that should receive back for sure. And then, of course, if they have any good ideas around, we are here to collaborate with them and with everyone with good ideas. So, talking a little bit of our projects, as I told you from the beginning, we are part of an international network from European Union project. We work with several other stations, around 95 ones. Now, of course, with this war in Ukraine, the Russian stations are standby. So the objective, of course, is to build capacity and study altogether the Arctic. The Arctic do not have frontiers, of course. And beside that, we receive researchers and from other countries, and research from Iceland can go to any of these stations to do their research. Because this project will end next year, we formed the Interact Non-Profit Association then to continue to do this
these projects in the future. This year, Rifi is part of another project that won a grant from the European Union called Polarin, and it's more or less the same as Interact, but besides the stations in the Arctic, you're going to have stations in the Antarctica. So if anyone in Iceland wants to go to the Antarctica, can contact Rifi, and then if we're lucky, maybe we can go to Antarctica. Another project from the European Union is the Circular Biodiversity Monitoring Program from CAF, from the Arctic Council, and of course the objective is to try to understand how climate change is affecting the Arctic. Another one from European Union is the Arctic Passion. We received during this summer 4 sensors to try to understand how climate change is affecting the area. And then researching and monitoring of biodiversity. We have more than 20 different projects. Some of these projects are from Rifi. We started these projects, and then other ones are with abroad universities and some in Iceland. And this is quite vast, from marine biology until diseases and parasites on blood of birds. And of course, studying all of migratory birds and flowers in the Arctic. I have to say that the majority of these studies are exclusive from Meleca's letter, but also with other projects that are more vast than the area. I want just to talk about some of these other projects beside monitoring. These ones, I think they are quite important for local community. So we developed the coffee science that was funded, or partly funded by the Northeast Iceland Development Fund. And it's to bring researchers here to talk about their studies and to have interaction with people. Also, we're going to start soon a project that we are developing about Meleca's biodiversity with the local school to bring kids to the natural world. And of course, then you have a project with artists from the Visual Arts School in Reykjavik and from Oscar Braga over here. There is some artists that come here every year. So we are trying, for them it's much easier than scientists to say to everyone what is climate change. And of course, we try to bring a lot of people, not only research, but also journalists and students. They come all over the country and from abroad, especially United States and Denmark. And just almost finishing, just to say that since Rifi has started, there is a huge growth of people that stay overnight. Some groups just stay 1 day, so they are not part of this. Then due to COVID, there is less people here, but then we are starting to go again with more people. Of course, this is important because these people, they use the local services, so they spend here and they give back to the community. Finally, we try to disseminate science, and since Rifi was established, there is an exponential growth of knowledge in science in this area, in not only Meleca but also Northeast, and some papers from the last 3 years. So we hope to have more than 50 in a few years. So this is an objective that I have, at least for the next 2 years. And well, this is the contacts from Rifi. If you need something and if you have a good idea, or if you want to give some money to Rifi, why not? Please contact me. Thank you very much. Tack för det. Góðan daginn og takk fyrir að bjóða okkur hérna ágætu fundargestir á Byggðastofnun. Ég heiti Auður Vala Gunnarsdóttir og hjá mér stendur líkina sjálfur. Já, ég heiti Helgi Sigurðsson og það er fínt að við séum með sikkvot mækin hérna. Það þurfum ekki að rífast staðinn. Nú, okay. Það er smána satt 2 hérna bara. Það var ekki hægt að deila því. Það var bara tala einn í einu. Já, við erum sem sagt eigendur að Blábjörgum sem staðsett á Borgarfirði eystra og eins og hefur komið fram hér í dag að þá var Borgarfirði eystri þátttakandi í brothættu byggðum. Og ég ætla svona bara að byrja að segja aðeins frá uppbyggingunni og svo tekur maður mig við og svo skiptist við örugglega eitthvað á. En við sem sagt keyptum gamla frystihús á Borgarfirði eystra 2006 og ég hef oft sagt þetta áður að við vissum ekkert hvað varum að fara að gera og þetta hús var hérna í niðurníðslu og svona til að segja langa sögu stutta að þá byrjuðum við bara strax á framkvæmdum
og við höfum eiginlega staðið í framkvæmdum síðan 2006 og við erum enn erum svona að klára svona stóran hluta af svona okkar hugsjón sem hefur svona aðeins bæst í á síðustu árum. En við byrjum að opna gistihús 2012 og síðan kemur framhald af því íbúðir, lítið spa. Síðan opnum við náttúrulega eldhús og veitingastað því að gestirnir þurftu náttúrulega þjónustu. Í framhald af því að þá kaupum við eitt elsta hús á Borgarfirði sem gamla kaupfélagið og þá bara hófst sama ferli aftur að við þurftum bara að byrja að byggja nýtt hús í rauninni og þar erum við með framleiðslu á bjór, brugghús og svo framleiðum við landa og gin og höfum einnig opnað ölstofu. Svo náttúrulega þegar við opnum spað á sínum tíma þá náttúrulega var allir mjög hissa á því það ekkert heitt vatn á Borgarfirði eystra og ekki margir sem byggu þarna, hvað það heldur en kannski þegar glöggt gekkst auga þegar aðrir koma þá sá maður kannski tækifærin því að við vitum að þetta gönguparadís Íslands og það eiginlega bara sprakk þannig að núna í vor, núna í júní þá opnum við stórt spa og nýtt útisvæði sem að við getum tekið á móti mun meiri viðskiptavinum heldur en við gert hingað til og í júlí á síðasta ári þá bættu við líka við í sömu byggingu nýju deluxe herbyggjum. Þannig við vorum aðeins auka við okkur og þetta hefur bara gengið mjög vel. Við dettum inn í þetta verkefni hjá Brothættu byggðum sem að byrja 2018 var það ekki og ég var strax heilluð af þessu verkefni. Og ég var náttúrulega kannski meira inn á Borgarfirði en Helgi þannig að ég fór alltaf svona uppljómið heim eftir alla fundi og Alda Marín var alltaf alveg frábær staðarhaldari fyrir hönd Brothættra byggða og þetta gaf manni svona meir bara góðan byr undir það sem maður var að gera og þetta þessa hugsjón sem við höfðum og þannig ég tel öll svona þessi brothættu svæði og köldu svæði mjög heppin að fá að taka þátt í þessu verkefni. En þá ætlum við að halda áfram og við fengum svona skemmtilega spurningar frá Kristjáni. Þannig Helgi, vilt þú ekki bara taka við? Þetta snýst brotabyggði þá fengum við styrki í 4 verkefni og þar sem við höfum einblínt á það að reyna að hafa heilsársopnun hjá okkur og reyndum að gera það frá upphafi að þá þurftum við að hafa eitthvað fleiri störf fyrir fólki okkur að gera yfir lágönnina sem sagt og fóru þá að detti í hugmyndir með nýsköpun og annað þannig að við höfum einblínt svolítið mikið á nýsköpun og frumkvæðilega hugmyndir og einmitt hvatt starfsmenn okkar til að dettur eitthvað hug sem nógu klikkað að þá höldum við áfram með það. Við erum samt búin að fá 4 styrki úr þessum sjóði og það var meðal annars fyrsta var þegar við ætluðum okkar að reyna að halda opnu við veturinn, þá fengum við styrk í vetrarbúnað, skíði og snjóþrúgur. Það verður nýst að einhverju hluta en mun örugglega nýtast meira síðar. Síðan fengum við styrk í að þróa gínið okkar. Þannig einhverjir inni sem drekka gín vita hvað það er margþáttað og mörg krydd og annað sem koma þar inn í. Það tók náttúrulega langa tíma svo hönnun en mjög skemmtileg og við fengum styrk í þá vinnu sem skilaði þeirri afurð og síðan upp úr því fengum við síðan styrk í að þróa vörulínun okkar enn frekar umbúðir og hvernig útlitið á að vera á vörunum sem náttúrulega skiptir miklu máli voru þar í samstarfi við vöruhönnuð á Egilsstöðum. Og síðan fengum við stóran styrk í að þróa hugmyndir með þarann, það sem erum að vinna með þarann í firðinum og kortleggja tegundirnar og magnsetja. Ég hef nú lítið komið nálægt þeirri vinnu en öðru sem það. En það skiptir máli með varandi, hún kannski fær tíma til að segja frá því eins og eftir. En það er eins og með þaraböðin sem eru núna í boði og meðferðir í boði á heilsulindinni. Það eru þaraböð, það eru vafningar með þarablöðum og alls konar svoleiðis meðferðir.
ég ætti kannski að segja frá því. En einmitt, þessar brotabyggðir gerðu okkur kleift að halda áfram með þessi verkefni. Okkur finnst gaman að alls konar nýjum hugmyndum og vinna það áfram. Og þessi sjóður skapaði bara grundvöllin fyrir því að vinna þetta. Upphæðan kannski ekki háar eins og við komum hérna fram, en það samt skiptir máli fyrir frumkvöðla og aðra sem hafa höfuðu fullt af hugmyndum allan daginn að það sé tekið hans undir þessar hugmyndir og vinna það áfram. Það veitir byr í seglin og gefur frumkvöðlunum pínum meira sjálfstraust og að það sé ekki bara einhver vitleysa. En sumar hugmyndir náttúrulega enda stöð og oft það þannig með nýjar hugmyndir. En svo margar aðrar sem leiða af sér ákveðin verðmæti og vörusköpun og það hefur gert það hjá okkur. En svona bara rétt til að ljúka þessu, þegar maður svona litlu stöðum eins og þau viti, að þá þarf starfsemin ofta að vera svolítið breið. Maður svona með mörg járn í eldinum. Og bara þessi uppbygging síðustu, þetta hefur gengið það vel að núna erum við með 32 starfsmenn yfir sumartíman og við höfum náð að skapa 12 heilsársstörf sem skiptir rosalega miklu máli fyrir svona lítið sjávarþorp. En ef þið hafið einhverjar spurningar, þá endilega spyrja. Takk fyrir okkur. Engar spurningar. Trúi þessu ekki. Nei, það sem ég fæði að svara kannski, ég segi ekki, hún segi já, ég segi nei. Nei, við erum með margar hugmyndir en við náttúrulega erum ekki að fleygja öllum okkar hugmyndum inn í svona banka, heldur kannski þær sem við sjáum fram á að fái eitthvað, brautargengi, en þetta gefur ákveð start til að halda áfram, en einnig höfum við unnið með aðrar hugmyndir sem hef ekki farið í gegnum svona ferli. Sem við höfum bara einhverju unnið með sjálf, bara. Þannig að svarið kannski bara já og nei. Já, það sem ég vil kannski svara, að ég er með svo sterka rödd, að sumar hugmyndir sem maður náttúrulega sendir í kannski til að fá styrki, það er náttúrulega njóta ekki hljómgrunns, en svo hefur maður trúað því sjálfur og þá höfum við bara haldið áfram með það sjálf og við sjáum að vera að koma. En svo eru aðrar hugmyndir sem að maður fær byr undir vængina og fólk hefur trú á, sem rosalega gott. Það ekki bara ég sem hef trú á þessu. Og það mjög gott að fá, eins og Helgi sagði bara, ef við fáum styrki það, þá vitum við, þetta svolítið, já, fólk að taka eftir þessu, það vill styrkja þetta. En við höfum líka komið mörgu öðru á framfæri sem hefur ekki fengið styrki, sem við höfum haft trú á. Og það hefur virkað líka. Þannig að maður alltaf halda í sína drauma, ekki láta neitt stoppa sig. Já, það hefur gert þetta án stuðnings brotabyggða, hugsanlega en bara hægar. Brotabyggði gefa manni startið og sparka þessi í gang og þá gerist þetta hraðar. Það var líka einmitt hvati fyrir hugmyndina að halda sér við efnið. Fólk með margar hugmyndir veður úr einu í annað, en þetta heldur manni við efnið og hvetum allir að skila þessari afurð sem sótt um. Mjög fínt, já.
Ok.